Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua sahabat-sahabat YouTuber yang Anda dimanapun berada? Mungkin dalam keadaan sehat walafiat. Oke sahabat, video kali ini masih tentang tanam menanam. Kali ini saya akan menyajikan video tentang insya Allah proyek penanam cabai kita akan segera kita selesaikan, dan saat ini sedang berlangsung untuk pembajakan tanah menggunakan hand traktor. Ya mungkin sedikit terlambat dari perencanaan kita. Rencana kita mulai bulan April mulai pembajakan, tapi terhalang oleh rusaknya traktor kita, sehingga baru ini bisa diperbaiki karena seperempatnya harus kita ordernya harus kita pesan dulu. Oke guys, sebelum menyaksikan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, dan juga mohon doanya agar proyek kami dapat berjalan dengan sebaik-baiknya. Oke, selamat menyaksikan dari Muhammad Bali, channel Bandar Talangan, Lawan Riau. Salam sehat selalu. Guys, alhamdulillah di hari Senin tanggal 1 Agustus bulan penuh semangat 45 kita mulai di program tanam cabai, mulai membajak tanahnya menggunakan traktor guys. Luar biasa traktornya dengan miringan tanah miring sekitar 3 derajat. Nah, gini guys, oleng dia guys. Lihat guys. Udah. Oke, mohon doa restunya, mudah-mudahan proyek kita berjalan dengan sesuai dengan harapan kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.